מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף י"ג עמוד א'. לאמיר הייבן די פערדע שורה פון אויבן. אמר רפרם בר פפא אמר רב חסדא, זאגט רפרם בר פפא בשם רב חסדא זאגט ער אזוי, כל שהוא משום אבל כגון תשעה באב, יעדע תענית וואס די תענית איז משום אבילות, ווי למשל תשעה באב, מען וויינט פארן חורבן, אדער אוודאי און אוודאי די אבל אליינס ואבל, כל שכן די אבל אליינס, ער האט יעצט פארלוירן איינעם פון זיינע ז' קרובים, ער זיצט שבעה יעצט, זאלסטו וויסן, אסור בין בחמין בין בצונן. אזא סארט מענטש ווען עס קומט זיך צו וואשן, זאל ער וויסן ער קען זיך נישט וואשן. ער קען זיך נישט וואשן נישט מיט הייסע וואסער, נישט מיט קאלטע וואסער, זיין גאנצע זאך, ער איז יעצט אין א מצב פון אבילות, אין א מצב פון אבילות קען מען זיך בכלל נישט גיין וואשן. מה שאין כן כל שהוא תענוג, כל שהוא משום תענוג, אויב די תענית וואס ער זיצט דא איז פשוט אלס תענוג, לאמיר זאגן עס קומט נישט קיין רעגן, איז אלס תשובה מאכן, זאגט מען אים, טו דאס נישט, ווי למשל כגון תענית ציבור פארן רעגן, דעמאלס זאל ער וויסן בחמין אסור, בצונן מותר. הייסע וואסער זיך גיין וואשן א גאנצן גוף, אוודאי דאס קען ער נישט, קאלטע וואסער, דאס קען ער יא נוצן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רב אידי בר אבין, זאגט רב אידי בר אבין, אף אנן נמי תנינא, קוק, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, אונז האבן באמת אזוי געלערנט אין די משנה דף י"ב עמוד ב'. די משנה זאגט אונז, ווען ס'קומט צו א תענית וואס מ'מאכט ווייל ס'קומט נישט קיין רעגן, דאס הייסט מ'האט שוין געפאסט דריי מאל ס'האט נישט געהאלפן, יעצט פאסט מען נאכאמאל דריי תעניתים, איך האב געזאגט די דריי תעניתים אבער ס'איז אביסל א שטערקערע מדריגה, ווי די משנה האט אונז שוין געזאגט, עברו אלו ולא נענו, איז בית דין גוזרין ג' תעניות אחרות על הציבור. יעצט וואס ליגט אין די תענית? האט די משנה געזאגט, אוכלים ושותים מבעוד יום, מען קען נאר עסן ביז ביינאכט אבער איינמאל ס'קומט נאכט מעג איך שוין מער נישט עסן, ואסורים במלאכה, איסור מלאכה, רחיצה, קען זיך נישט וואשן, ובסיכה, זיך איינשמירן, נעילת הסנדל, און תשמיש המיטה. און דעמאלטס לייגט די משנה צו, ונועלין את המרחצאות, מען גייט צושפארן די אלע וואש הייזער. און פאר דעם טענה'ט רב אידי בר אבין, אף אנן נמי תנינא. די זאך וואס דו האסט יעצט מחדש געווען, אז ווען ס'קומט זיך צו גיין וואשן, איז דא א חילוק צו הייס וואסער אדער קאלט וואסער, דאס הייסט ווען מיין גאנצע תענית איז נאר, נישט משום אבילות, נאר משום עינוי, כ'זאל מאכן תשובה, זאגסטו מיר זאלסטו וויסן, מען קען זיך וואשן מיט קאלט אבער נישט מיט הייס טאקע, און דאס מיינט די משנה צו זאגן, אין די משנה לייגט מען צו נאך א זאך, אין די משנה זאגט אז מען פארמאכט ונועלין את המרחצאות, זאגט ער פארוואס מיינסטו די משנה זאגט אז מען האט, די משנה דערציילט מען האט צוגעמאכט די מרחצאות, אויף דעם זאג איך דיר זייער פשוט, וויבאלד די מרחצאות איז דאך א פלאץ וואס מען וואשט זיך מיט הייסע וואסער, לייגט די משנה צו זאלסטו וויסן, מען קען זיך נישט נוצן, מען קען דאך נישט נוצן קיין הייסע וואסער, קאלט קענסטו, פאר דעם דארף איך נישט האבן קיין מרחץ, הייס קען איך נישט נוצן, און פאר דעם דארף איך פארמאכן די מרחצאות. און פאר דעם טענה'ט ער זאלסטו וויסן, זאגט רב אידי, ס'איז זייער זייער גוט דער פסק דין וואס מען האט דא געגעבן בשם רב חסדא, אז קאלט קען איך יא נוצן הייס קען איך נישט נוצן, לכאורה זעט מען דאס אין די משנה, ווייל די משנה זאגט טאקע מען האט פארמאכט, וואס האט מען פארמאכט? די אלע וואש הייזער, אה ווייל דארט איז געווען הייסע וואסער, און הייסע וואסער קען איך נישט נוצן, אבער קאלט קען איך יא נוצן. אמר ליה אביי, קומט אביי און ער טענה'ט ניין, ואי בצונן אסור, שטעל דיר פאר דו וועסט זאגן אזוי, פון די פאקט וואס איך זעה מ'האט צוגעמאכט די מרחצאות איז א ראיה אז מ'קען נישט נוצן נאר הייס וואסער קען איך נישט נוצן. זאגט אביי, שטעל דיך פאר אזא סארט זאך, ואי בצונן אסור, שטעל דיר פאר ס'וואלט אויך געווען אן איסור אז קאלטע וואסער קען איך אויך נישט נוצן. סוכרין את הנהרות מיבעי ליה למיתנא, וואלסט יעצט expected די משנה גייט מיר זאגן, אה, וויבאלד מ'קען אויך נישט נוצן קאלטע וואסער, אה, מ'דארף פארשטאפן יעדע נהר, יעדע טייך, אלעס דארף מען צושטאפן ס'זאל נישט אריינקומען קיין קאלטע וואסער. איז דען דא במציאות שייך אזא סארט זאך? אוודאי נישט, מ'קען דאך נישט צומאכן די אלע נהרות. און פארדעם, ווען די משנה דערציילט מיר אז מ'האט צוגעמאכט די מרחצאות, איז פשט דאס איז געווען שייך צו מאכן, אנדערע זאכן קען איך נישט מאכן, וואס איך קען מאכן פארציילט די משנה, וואס איך קען נישט מאכן פארציילט די משנה נישט. אבער צו ברענגען א ראיה פון די משנה אז מ'האט פארמאכט די מרחצאות ווייל נאר דאס איז אסור, נאר הייס וואסער איז אסור, קיין ראיה קען איך נישט ברענגן. לעולם קען זיין אלעס איז אסור. די משנה זאגט זאלסטו וויסן מ'טאר זיך נישט וואשן אינגאנצן נישט. נישט הייס נישט קאלט. און פארוואס דערצייל איך דיר נאר מרחצאות ווייל דאס קען איך קאנטראלירן. די נהרות קען איך נישט קאנטראלירן. און פאר דעם טענה'ט אביי, צו גיין ברענגען א ראיה פון די משנה דאס קען איך נישט טון. אמר רב שישא בריה דרב אידי, זאגט רב שישא בריה דרב אידי, ניין. זאלסט וויסן איך וועל אביסל בעסער מסביר זיין וואס דא געווען די ווערטער פון רב אידי, און ער זאגט אזוי, דאס הייסט רב שישא נעמט זיך אן פאר זיין טאטע, און ער זאגט אזוי, אבא הכי קשיא ליה, מיין טאטע, אזוי האט ער אנגעקוקט די משנה, דאס איז געווען זיין פראבלעם מיט די משנה, און ער זאגט אזוי. מכדי תנן, די משנה זאגט אונז דאך אז ס'איז אסור ברחיצה. די משנה זאגט, עברו אלו, מ'גייט יעצט מאכן דריי פרישע תעניתים, זאגט די משנה זאלסטו וויסן ס'איז אסור ברחיצה. ווען דו זאגסט מיר אסור ברחיצה וואס מיינט דאס? אלעס, מ'טאר זיך נישט וואשן, נישט קאלט, נישט הייס, גארנישט, מ'טאר זיך נישט וואשן. גייט די משנה ווייטער, און די משנה איז זיך באמת סותר, זאגט די משנה נועלין את המרחצאות, מען פארמאכט די מרחצאות, וואס דאס איז נאר הייסע וואסער, וועם אינטערעסירט עס? וואס לייגסטו מיר צו מיט די ווערטער? וועלכע פרישע דין וועסטו מיר צולייגן? אלא מאי, אה, דו ווילסט מיר צולייגן אז נאר דאס האט מען פארמאכט, דאס האב איך פארמאכט ווייל נאר הייס וואסער האב איך א פראבלעם. און פאר דעם זאג איך דיר, ווען די משנה דערציילט מיר אז נועלין את המרחצאות, פרעג איך דיר למה לי, וואס פעלט מיר אויס די ווערטער? דו האסט מיר שוין געזאגט ס'איז אסור ברחיצה. אסור ברחיצה מיינט יעדע זאך. ווען דו קומסט מיר זאגן מ'האט פארמאכט די מרחצאות, קען איך יעצט פארשטיין אה מ'האט אפשר נאר פארמאכט ווייל נאר הייס איז א פראבלעם. דאס הייסט, באמת א סתירה מיט די פריערדיגע ווערטער. און דאס איז געווען די פראבלעם וואס מיין טאטע האט דא געהאט. און פון דעם וואס די משנה איז זיך בעצם סותר אין זיך אליינס, עס איז נישט קלאר סותר נאר די משנה, פון איין זייט וואלט איך פארשטאנען אלעס איז אסור, ווען איך רעד פון די מרחצאות וואלט איך פארשטאנען נאר הייס וואסער איז אסור, וויבאלד די צוויי זאכן זענען א פראבלעם, וואלט ענדערשער געווען ווען די משנה בלייבט שטיל און רעדט בכלל נישט פון די מרחצאות. נאר די פאקט וואס די משנה רעדט יא פון די מרחצאות, אלא לאו שמע מינה וויל די משנה דיר ארויסברענגען א חידוש און זאגן זאלסטו וויסן, בחמין אסור, בצונן מותר. בחמין איז עס אסור, בצונן איז עס טאקע מותר, און וועגן דעם ברענג איך די עקסטערע ווערטער. דאס הייסט לכתחילה ווי די גמרא האט פארשטאנען, ברענגט מען נאר א מעשה, און אויף דעם זאגט ער פיין, ווילסט ארויסברענגען א מעשה און פון דעם ווילסטו ברענגען א ראיה, אויף דעם טענה'ט אביי דאס איז נישט קיין ראיה. יעצט זאגט ער ניין, ס'איז נישט קיין מעשה וואס די משנה ברענגט אונז, די משנה ברענגט א דין, די משנה ברענגט א זאך וואס באמת וואלט געווען א פראבלעם און איך זאג עס דיר דווקא ווייל איך וויל זאלסט עפעס ארויסלערנען פון דעם. אה, דאס קען איך שוין דערהערן. באמת ביסט גערעכט די משנה וואלט נישט געדארפט דערמאנען, ווייל ס'מאכט נאר פראבלעמען, די פאקט אז דו זאגסט מיר יא, לערנט מיר דאס אויס זאלסטו וויסן, איך קום דיר עפעס מחדש זיין. אז הגם איך האב דיר געזאגט א מינוט צוריק אז ס'איז אסור צו גיין זיך וואשן, זאלסטו וויסן אבער ס'דא א חילוק וועלכע סארט וואשן. הייסע וואסער, א פראבלעם, קאלטע וואסער דאס איז נישט קיין פראבלעם. און פאר דעם קומט די גמרא יעצט, ווי מיר שטייען דערווייל, האבן דא רפרם בר פפא וואס זאגט בשם רב חסדא, ס'איז דא צוויי סארטן categories, ס'איז דא אמאל משום אבילות, ביי אבילות איז יעדע סארט יעדע סארט וואשן איז אסור, הייס אדער קאלט מאכט נישט קיין חילוק, ס'איז אייביג אסור. שפעטער האסטו משום עינוי, ביי עינוי זאלסטו וויסן הייס וואסער איז א פראבלעם, קאלט וואסער איז נישט קיין פראבלעם. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, ווייסטו וואס, לימא מסייע ליה, לאמיר יעצט ברענגען טאקע א ראיה צו דעם, די חילוק צו ס'איז אלס עינוי צו ס'איז אלס אבילות. זאגט אזוי, לאמיר דא ברענגען א ברייתא. די ברייתא ברענגט שיטת תנא קמא, וואס תנא קמא זאגט אונז, כל חייבי טבילות טובלין כדרכן. חייבי טבילות ווי למשל א נידה, א יולדת, זי מוז זיך גיין טובל'ן. זאלסטו וויסן, טובלין כדרכן קען זיך נארמאל גיין טובל'ן, בין בתשעה באב, בין ביום כיפורים. סיי תשעה באב סיי יום כיפור, הגם נארמאל איז דא א איסור רחיצה, אבער וויבאלד דאס איז דאך נישט פון תענוג, פארקערט זי וויל זיך נאר פשוט מטהר זיין, זאלסטו וויסן, סיי אויף תשעה באב, סיי אויף יום כיפור, ווען דו ביסט א חייבי טבילות, מעג מען זיך גיין טובל'ן. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט במאי. לאמיר דיר יעצט פארשטיין בעסער וואס תנא קמא האלט, ס'איז לאמיר זאגן תשעה באב היינט, און איך קען זיך גיין טובל'ן. ווי קען איך זיך גיין טובל'ן? במאי? אילימא בחמין, אויב זאגסטו איך קען גיין אויף תשעה באב אין א הייסע פלאץ דארטן קען איך זיך גיין טובל'ן. אויף דעם פרעגט די גמרא וואס עפעס, טבילה בחמין מי איכא? איז דען דא אזא מושג בכלל ווי א הייסע טבילה? שאובין נינהו. אויב דו זעסט הייסע וואסער, קומט עס דאך דורך א כלי אריין אין די מקווה, און די גאנצע וואסער ווערט פסול, ס'איז נישט כשר צו זיין א מקווה. און פארדעם, okay היינט האט מען פאטענטן, אבער בעצם אז איך האב פשוט א מקווה, איז אוודאי דאס מים שאובין, און אויב איז א מציאות פון א הייסע מקווה נישט דא, און אויב אזוי קען נישט זיין אז די משנה זאגט מיר, די פרוי, די נידה, יולדת, זי קען זיך גיין טובל'ן, אה ווי גייט זיך טובל'ן? הייס? הייס נישט קיין כשר'ע מקווה. אלא לאו בצונן. מוז דאך זיין די ברייתא מיינט צו זאגן אז ס'איז תשעה באב, קען מען זיך טובל'ן ווי אין א קאלטע מקווה. ווער קען זיך טובל'ן? וחייבי טבילות אין. דווקא די חייבי טבילות קען זיך טובל'ן, אבער איניש אחרינא לא. אבער נארמאלע מענטש קען זיך נישט טובל'ן די קאלטע מקווה. די חייבי טבילות, די נידה יולדת, אה, זיי מעגן זיך טובל'ן ווי? אין די קאלטע מקווה. אבער יעדער אנדערע מעג זיך נישט טובל'ן א קאלטע מקווה. זעה איך דאך זייער קלאר פון דא א ראיה, זאלסטו וויסן, ס'איז דא א חילוק צווישן, דאס הייסט אז ווען ס'קומט צו אבילות, נישט דא קיין חילוק צו ס'איז הייס צו ס'איז קאלט, תשעה באב איז דאך אבילות, און דארטן זעסטו אז קיינער מעג זיך נישט טובל'ן, נאר ס'איז דא איין exception ווער מעג זיך טובל'ן אבער נארמאל טאר מען זיך נישט טובל'ן. זעסטו דא א ראיה צו דעם וואס ער האט טאקע געזאגט, זאלסטו וויסן רפרם בר פפא אמר רב חסדא. עס איז א יום ווען ס'איז א תענית פון אבילות, ס'איז א זמן פון אבילות, קען מען זיך בכלל נישט גיין טובל'ען, נישט הייס און נישט קאלט, און דאס זעה איך דא טאקע פון דער ברייתא. איז אמר רב חנן בר קטינא, זאגט רב חנן בר קטינא, לא נצרכה אלא לחמי טבריה. דו האסט דא אפגעמאכט, קוק אהער. ס'דא איינער וואס קען זיך גיין טובל'ן, די חייבי טבילות. האסט געזאגט הייס קען נישט זיין, מוז דאך זיין קאלט קענען זיי, אבער יעדער אנדערע קען זיך בכלל נישט טובל'ן. זאגט ער ניין, וואס עפעס? אפשר לעולם רעדט מען פון הייסע וואסער. זאלסטו וויסן די חייבי טבילות מעגן זיך טובל'ן ווי? אין הייסע וואסער. ווען? אויף תשעה באב. יעדער איינער קען זיך נישט טובל'ן אין א הייסע מקווה אויף תשעה באב. איי האסטו געפרעגט ווי קום איך אן צו הייס? זאג איך דיר יא, אלא לחמי טבריה. ווייסט ס'איז דא חמי טבריה וואס דארטן קען מען זיך טובל'ן. און אויב זאגסטו יעצט אז וואס זיי מעגן זיך יא טובל'ן אין חמי טבריה, א נארמאלע מענטש מעג זיך נישט טובל'ן אין חמי טבריה, וואס איז אבער מיט קאלט? אה קאלט דאס קען יעדער נוצן. אפילו סתם א מענטש וואס איז נישט טמא קען עס אויכעט נוצן. אויב אזוי זעהסט איך ווייטער נישט קיין ראיה פון דארטן אז קאלט קען קיינער נישט נוצן. לעולם יעדער איינער קען נוצן קאלט. די חילוק צווישן חייבי טבילות און נישט חייבי טבילות איז א הייסע מקווה. חייבי טבילות מעגן יא נוצן הייס. נארמאלע מענטשן מעגן נישט נוצן הייס. אבער סתם זיך גיין טובל'ן קאלט קען יעדער. און אויב אזוי דאס שטימט עס נישט מיט רפרם בר פפא וואס ער האט געזאגט בשם רב חסדא. און אויף דעם טענה'ט די גמרא פיין, אויב ווילסטו גיין מיט דעם מהלך, אי הכי אימא סיפא, דארף מען דאך ליינען אביסל ווייטער, לאמיר אנקוקן די סיפא. די סיפא זאגט אונז, אמר רבי חנינא סגן הכהנים, כדאי הוא בית אלוקינו לאבד עליו טבילה פעם אחת בשנה. ער טענה'ט, רבי חנינא סגן הכהנים, וואס, תשעה באב מוז מען זיך גיין טובל'ן? ס'איז די חורבן הבית. ס'איז גענוג חשוב די חורבן הבית צו זאגן ווייסטו וואס, מ'גייט אפשטופן די טבילה ביז מוצאי תענית, ווארט ביז מארגן, דאס הייסט, כדאי בית אלוקינו, מען דארף זיך נישט יעצט גיין טובל'ן. יעצט לאמיר דא פארשטיין וואס ער זאגט דא. דאס הייסט ער קריגט זיך מיט תנא קמא. די תנא קמא האט געזאגט מען מעג זיך יא טובל'ן אויף תשעה באב, זאגט ער ניין מען טאר זיך נישט טובל'ן אויף תשעה באב. יעצט לאמיר דא פארשטיין פון וואס מען רעדט. ואי אמרת בצונן מותר, אויב ווילסטו טענה'ן די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט ר' חנינא סגן הכהנים איז ביי הייסע מקווה, דארטן ביי חמי טבריה, תנא קמא האלט יא זיי מעגן זיך טובל'ן, איינער וואס איז דארף האבן א טבילה, דאס הייסט די חייבי טבילות, האלט תנא קמא מעג זיך יא טובל'ן, רבי חנינא סגן הכהנים האלט ניין מען טאר זיך נישט טובל'ן, אבער א מדריגה ווייניגער ביי קאלטע וואסער, האלט דאך יעדער איינער אז מען מעג. און אויב אזוי קומט דאך אויס ואי אמרת בצונן מותר אז יעדער איינער מעג זיך טובל'ן א קאלטע מקווה, יחץ בצונן. וואס דארף ער זאגן, כדאי בית אלוקינו לאבד עליו טבילה פעם אחת. ס'איז נישט קיין טבילה פעם אחת וואס איך שטופ אוועק אינגאנצן, ס'איז סך הכל מאך עס נישט הייס, מאך עס קאלט. אבער די ווערטער וואס ער זאגט כדאי הוא בית אלוקינו לאבד עליו טבילה פעם אחת, זאגט ער ניין גיי זיך נישט טובל'ן היינט. וואס הייסט גיי זיך נישט טובל'ן? קען דאך גיין אין א קאלטע מקווה. בשלמא אבער די גאנצע מחלוקת צווישן זיי צוויי איז אין א קאלטע פלאץ. פארשטיי איך זייער גוט, תנא קמא זאגט חייבי טבילות קען זיך טובל'ן א קאלטע פלאץ, רבי חנינא האלט ניין מ'קען זיך נישט טובל'ן א קאלטע פלאץ, און די שאר כל העם פארשטייט זיך קען זיך בכלל נישט טובל'ן. פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, זאגט רבי חנינא פיין, זאל עס זיין זיין ווי די שאר כל העם און זאל זיך מארגן טובל'ן. אבער אויב די מחלוקת איז אויף א מדריגה העכער ביי חמי טבריה, תנא קמא האלט חייבי טבילות קען זיך טובל'ן חמי טבריה, רבי חנינא האלט ניין מ'קען נישט גיין צו חמי טבריה, אבער סתם א נארמאלע קאלטע מקווה קען יעדער איינער גיין, אויב אזוי די ווערטער וואס ער נוצט דא צו זאגן אז כדאי בית כדאי הוא בית אלקינו לאבד עליו טבילה אחת טבילה פעם אחת בשנה, די ווערטער פאסט נישט. אלא מאי, מוז דאך זיין אז מ'האט טאקע דא גערעדט פון א קאלטע מקווה, די מחלוקת צווישן זיי צוויי געווען ביי קאלט, תנא קמא געהאלטן קאלט קען מען גיין, רבי חנינא זאגט ניין קאלט קען מען נישט גיין, אבער יעדער אנדער, אוודאי קען מען נישט גיין אין קאלט. איי, קיינער קען נישט גיין אין קאלט, ווי וועמען שטימט דאס? ממש ווי רפרם בר פפא אמר רב חסדא אז קיינער קען נישט גיין אין קאלט. און אויב אזוי האב איך צוריק א ראיה. אמר רב פפא, זאגט רב פפא ניין ס'נישט קיין ראיה, ווייל באתרא דלא שכיח צונן. זאגט ער לעולם זאלסטו וויסן, די מחלוקת איז דא געווען ביי מחלוקת ביי הייסע מקווה, חמי טבריה. תנא קמא געהאלטן מען מעג גיין חמי טבריה. רבי חנינא געהאלטן ניין מען קען נישט גיין חמי טבריה. איי וואס דארפסטו אויב אזוי אוועקשטופן די גאנצע מקווה? גיי אין א קאלטע מקווה. תירוץ איז מען רעדט אין א פלאץ נישטא קיין קאלטע מקווה. און פארדעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אפילו ווען דו האסט נישט קיין קאלטע מקווה, עסטו מיינען, זאגט רבי חנינא סגן הכהנים, עסטו מיינען איך בין יעצט מתיר גיין אין א הייסע מקווה. אויף דעם זאגט ער ניין, כדאי הוא בית אלוקינו לאבד עליו טבילה פעם אחת, און גיי אויך נישט. לאז עס אפ, האסט נישט קיין קאלטע, טו בעד, וואלסט געהאט א קאלטע וואלט איך דיך געלאזט גיין, אבער דו האסט נישט, פיין לאז עס אפ, וועסט גיין זיך טובל'ן מארגן. און פאר דעם זאלסטו וויסן ווייטער, צו גיין ברענגען א ראיה פון דא, און דאס טאקע מסביר זיין דאס שטימט טאקע מיט מיט רפרם בר פפא בשם רב חסדא, זאלסטו וויסן ניין פון דא האסטו נישט קיין ראיה. זאגט די גמרא אזוי, תא שמע, לאמיר דיך פרעגן אזא שאלה. אין די משנה איז געשטאנען, מען האט שוין געהאט דריי תעניתים, ס'האט נישט געהאלפן, מאכט מען נאכאמאל נאך דריי תעניתים. און די תעניתים האבן עקסטערע חומרות אין זיך. און איינע פון די חומרות וואס די משנה זאגט איז, אז ס'איז דא א איסור מלאכה. נאך א זאך זאגט די משנה, ס'איז דא א איסור פון נעילת הסנדל. און נאך א זאך זאגט די משנה, ס'איז דא א איסור פון רחיצה. און אויף דעם קלערט די ברייתא און זאגט די ברייתא אזוי, כשאמרו אסור במלאכה, ווען די משנה דף י"ב האט געזאגט, זאלסטו וויסן ס'איז דא א איסור מלאכה, לא אמרו אלא ביום, דאס איז נאר געזאגט געווארן בייטאג, דאס הייסט מען מאכט דא א תענית וועגן די רעגן, א תענית של תענוג, זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, הגם די משנה האט געזאגט אז ס'איז דא א איסור מלאכה, זאג איך דיר לא אמרו אלא ביום, אבל בלילה מותר, ביינאכט דעמאלטס מעג מען נאך מאכן מלאכות. און אזוי אויך, כשאמרו אסור בנעילת הסנדל, ווען די משנה האט געזאגט ס'דא א איסור פון נעילת הסנדל, לא אמרו אלא בעיר, דאס איז דווקא אינעם שטאט אינעווייניג, אבל בדרך מותר אבער אויפן גאס, סתם אויפן וועג דארטן מעג איך יא גיין מיט אנדערע נארמאלע שיך. הא כיצד? וויאזוי דארף איך זיך אויפפירן? יוצא לדרך נועל, ווען דו גייסט ארויס אויפן וועג, לאזט דיך ארויס דעמאלטס קענסטו גיין מיט נארמאלע שיך, נכנס לעיר ווען דו קומסט אריין אין שטאט דעמאלטס חולץ דארפסטו עס אויסטון. און די לעצטע זאך די וויכטיגסטע זאך פאר אונז יעצט איז, כשאמרו אסור ברחיצה, ווען די משנה האט געזאגט ביי תענית של תענוג איז דא א איסור פון זיך גיין וואשן, לא אמרו אלא כל גופו, איז דאס נאר געזאגט געווארן די איסור אויפן גאנצן גוף, זאל זיך האבן א shower, ער זאל זיך אינגאנצן וואשן פון אויבן ביז אונטן, אויף דעם איז דא אן איסור, אבל פניו ידיו ורגליו מותר, אבער פניו ידיו ורגליו זאלסטו וויסן דאס איז מותר. דאס הייסט די ברייתא ציילט דא אויף דריי זאכן, מען רעדט דא פון א תענית של תענוג, נאכאמאל די תענית איז געמאכט ווייל עס קומט נישט קיין רעגן, so איך וויל זאלסט דיך אביסל ווייניגער pleasures האבן, איך וויל זאלסט אביסל מעורר זיין בתשובה. און פון די וויכטיגסטע זאך וואס מען גייט יעצט ארויסנעמען איז די וואשן, גיי דיך נישט וואשן זאגט די משנה, קומט די ברייתא זאגט די ברייתא יא אבער ס'ווענדט זיך וואס פאר סארט וואשן, א וואשן אינגאנצן דאס איז אסור, אבער וואשן נאר פניו ידיו ורגליו דאס מעג איך יא טון. און גייט די ברייתא ווייטער און די ברייתא איז מחדש, וכן אתה מוצא במנודה ובאבל, די זעלבע זאך איז אויכעט ביי א מנודה און ביי א אבל. דאס הייסט א מענטש זיצט אין זיינע אבילות דא, וואס מיר ווייסן דאך ס'דא די זעלבע איסורים דארטן, ער האט די זעלבע דינים ווי דער וואס האט נאר א תענית של תענוג. און אויף דעם קלערט די גמרא מאי לאו אכולהו. דאס מיינט צו זאגן, די אלע דריי זאכן וואס מען האט דא געזאגט, ווען ס'קומט צו מלאכה, ווען ס'קומט צו נעילת הסנדל, ווען ס'קומט זיך צו וואשן, ביי די אלע דריי זאכן די היתרים וואס מען האט געגעבן ביי תענית של תענוג, נעם איך דאס יעצט אריבער, און די אבל האט די זעלבע הלכות. די אבל אויף איינמאל קען זיך וואשן. ווי אזוי זיך וואשן? אה, נישט אינגאנצן, א חלק פון זיין גוף דאס מעג ער זיך יא וואשן. און אויב אזוי פרעגט די גמרא יעצט, פיין, לאמיר צוריק גיין צום תענית של תענוג. דער מענטש אין זיין תענית יעצט, דו האסט געזאגט ס'דא א איסור פון רחיצה. האסט אים געזאגט וואס פאר איסור רחיצה איז דא? נאר די גאנצע גוף. כ'פארשטיי יעצט, אבער פון וועלכע וואסער האסטו גערעדט האסטו מיר נאכנישט געזאגט, הייס אדער קאלט? און פאר דעם פרעג איך דיר יעצט ובמאי. דער איסור פון זיך גיין וואשן די גאנצע גוף, וועלכע סארט וואסער רעדט מען דא? זאגט ער אזוי, אילימא בחמין, ווילסטו זאגן די איסור איז נאר זיך גיין וואשן די גאנצע גוף און מיט הייסע וואסער, אבער פניו ידיו ורגליו, וואס וועט זיין מיט פניו ידיו ורגליו? דאס מעג איך מיט הייסע וואסער. די איסור רחיצה נאר די גאנצע גוף, וואס? הייסע וואסער, דאס הייסט א חלק פון די גוף מיט הייס וואסער איז מותר. יעצט דו האסט דאך געזאגט די אלע דינים וואס איז דא ביי תענית של תענוג, נעם איך אריבער צו אבילות, דא די זעלבע זאך. דאס הייסט די אבל קען זיך גיין וואשן, נישט מיט הייס וואסער א גאנצע גוף, אבער פניו ידיו ורגליו, מעג ער זיך גיין וואשן מיט הייסע וואסער. און אויף דעם פרעג איך דיך, פניו ידיו ורגליו מי שרי, דער אבל מעג זיך גיין וואשן פניו ידיו ורגליו מיט הייסע וואסער? והאמר רב ששת, רב ששת האט דאך געזאגט, אבל אסור להושיט אצבעו בחמין, א אבל קען אפילו נישט אריינלייגן זיין פינגער אין הייסע וואסער, אפגערעדט פניו ידיו ורגליו מיט הייסע וואסער. און פאר דעם צו גיין אויסטייטשן, ביי תענית של תענוג זאגסטו א גאנצע גוף מיט הייס וואסער קען איך נישט, אבער פניו ידיו ורגליו קען איך יא, דאס קען נישט זיין ווייל איך נעם עס אריבער צו אבילות קלאפט עס נישט. אלא מוז איך צוריק דרייען און זאגן אלא לאו בצונן. אלא לאמיר איבערחזר'ן די גאנצע זאך. ביי תענית של תענוג זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, א גאנצע גוף קען ער זיך נישט וואשן ווי אזוי? קאלטע וואסער. אבער א פינגער אריינלייגן פניו ידיו ורגליו מיט קאלטע וואסער קען איך יא. און די זעלבע זאך נעם איך יעצט אריבער צו אבל. א אבל קען זיך נישט גיין וואשן די גאנצע גוף מיט קאלט, אבער פניו ידיו ורגליו מיט קאלט קען ער יא. איין מינוט ווי שטימט דאס וואס מען האט פריער אויבן געזאגט? מען האט דאך פריער געזאגט רפרם בר פפא זאגט בשם רב חסדא, אבל קען זיך בכלל נישט וואשן, ווערט א היתר זיך שטיקל צו וואשן, דאס איז די תענוג של תענוג, אבער אבל בכלל נישט, אבער פון דא פון די ברייתא זעה איך דאך נישט אזוי, די ברייתא לייגט צוזאמען דעם אבל מיטן תענוג של תענוג די צוויי זאכן די זעלבע, אזוי ווי תענוג של תענוג קען זיך נישט וואשן די גאנצע גוף, אבער פניו ידיו ורגליו קען איך זיך יא וואשן מיט קאלט וואסער, זעסטו אז די אבל קען עס אויכעט. איין מינוט ווי שטימט עס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא, לעולם בחמין, פיין ביסט גערעכט, פאר דעם לאמיר עס צוריק ארויסדרייען, ניין, מען רעדט דא בחמין, ביי תענוג של תענוג זאלסט וויסן די גאנצע גוף מיט חמין קען ער זיך נישט וואשן, איי האסטו געפרעגט, קומט דאך אויס אז פניו ידיו ורגליו מיט הייס קען איך יא, און אז דו גייסט עס אריבער נעמען צום אבל שטימט עס דאך נישט, און פאר דעם ודקא קשיא לך, וואס דו האסט פריער געפרעגט, וכן אתה מוציא במנודה באבל איך דארף עס אריבער נעמען, און אויב אזוי יעצט שטימט עס נישט. אויף דעם די תירוץ איז אשארא קאי, ס'איז נישט יעדע זאך וואס איך נעם אריבער פון תענוג של תענוג אריבער צום אבל. די דין ווען ס'קומט צו מאכן מלאכה, נעם איך אריבער. די דין פון גיין נישט אנטון נעילת הסנדל, דאס נעם איך אריבער. די וואשן דין דאס נעם איך נישט אריבער. ווייל די אבל קען זיך בכלל נישט וואשן. ווער קען זיך יא וואשן? דאס איז נאר די תענוג של תענוג. און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט טאקע וואס מ'האט געזאגט בשם רפרם בר פפא בשם רב חסדא. די תענוג של תענוג ער מעג זיך יא וואשן. ווי אזוי קען ער זיך וואשן דווקא מיט קאלטע וואסער אבער נישט מיט הייסע וואסער? די אבל ער קען זיך בכלל נישט וואשן. און פאר דעם די קשיא וואס דו האסט געוואלט פרעגן, די קשיא איז נישט קיין קשיא.